Salam mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Sekapasana kita ngelakoken PA-nta, anak gia tetap denga silakoken secara online. Saber kita nimai kita jumpa pedempak ayo, totonta kentisik nari banci silakoken PA-nta, alu pulung ras-ras berdiskusi, terlebih mbue metode-metode PA si banci silakoken, termasuk sekalenda atur nami ndai sipake metode PA berkolase, tapi la banci silakoken, tapi tentu la ngkurangi kualitas PA-nta, sebab usur ukurta ersada pemuliaken Dibata, ras mesikelna ateta ndatken kerna katana. Mari dage, ersikap kita guna bengket bas PA-nta, perlebe mari sipenangkih pujinta man Tuhan, arah kitab ende-endenta, i bas ende-endenta nomor 204. Ende-enden nomor 204, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kata ni Dibata, sekel e perluna, bas geluh enda. Ogelah pustaka, je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu, ras pasu-pasundu. Kata ni Dibata, e jadi senjata bas geluh enda. Lawanlah musuhta, la arah gegehta, ipemenangna. Tetap kal ukur kami, la lit kebiaren nari, Tuhan si nampai. Ertoto kita. I bas jam paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ngadap ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras ermengkah ate pe, sebab malem kal ate kami i tengah paksa-paksa si mentasi kami. Lit tetap ibereken Kam kesempaten, guna ncidahken keteden ate kami ngerebakken diri ku Kam, bage pe kesikelen kami guna ndatken kebenaren kataNdu. Paksa enda pe kami banci ngelakoken PA, nggargari kebenaren kataNdu i dur Pustaka Si Benari. Anem gia la kami pulung jumpa pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kundul kami kerinana, tapi nehenlah pusuh kami ersada ras keteden ate kami mpermuliaken Kam ras ndatken kebenaren kataNdu, Bapa. Jenari gelah tangkas kataNdu e arah bahan PA enda. Sampat Kam kami alu penampat KesahNdu si Badia, gelah ngasup ngidah kebenaren kataNdu e ngalokensa pe, ras namaken ku pusuh dingen makekensa i bas peralinen kegeluhen enda. Seh maka banci kami menempatken alu paguh palas si payo i bas kegeluhen jabu bage pe ras anak-anak kami kerinana. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, kerina si ngganggu kami. Dingen Kamlah si ncidahken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami enda. Kami jine anak-anakNdu terkhusus Moria, enggo sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta enggo iaturken rikutken bimbingenta, Sekalenda ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Matius. Matius bindu 7 ayat 24 seh 27. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, ras-ras kita mperdiateken nats PA-nta enda. Matius 7 ayat 24 seh 27. Bagenda kap isuratken judul perikop, Dua Kalak si Majekken Rumah. Ise megi katangKu enda dingen ngikutkensa, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh aminna gia reh banjir ras angin si meter nderpasa, sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangKu enda tapi la iikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Enda me kata ndai, arah nats enda banci itaruhken kita guna mbangun i bas palas si nteguh. Gelah Moria meteh maka kalak si megiken ras si ngikutken kata Dibata, e nge kalak pentar, ras desken kalak si majekken rumah i babo batu. Bage pe, pang ngalaken tantangen i bas jabu alu megiken ras makeken kata Dibata. Tentuna labo terjeng Moria ngenca, tapi pe kerina anak jabu. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan Yesus. Perikopta enda banci sinen sebagai bagian penutup dari kai si igelari khotbah Jesus di bukit. Sebab mulai pasal 5 seh pasal 7, khotbah Tuhan Yesus di bukit dimulai dengan sabda bahagia nina, kata kemalemen ate, ketuahen. Erkhotbah Tuhan Yesus uga kemalemen ate, ketuahen banci idatken kalak. Enggo ia erkhotbah pe uga kalak si tek harus jadi sira ras terang. Uga ka menghadapi pengajaren undang-undang kalak Jahudi. Uga ka kita menyikapi soal sikap nggit merawa. Bage pe kerna kebadian jabu. Bage pe kerna hubungen suami istri, uga paguh jabu. Bage pe kerna aturen-aturen agama, ersumpah umpamana, erbalas, engkelengi, labo saja teman-temanta, tapi pe kelebihen kalak si tek man Tuhan ngasup engkelengi imbang-imbangna. Bage pe kerna nampati, kerna ertoto, kerna erpuasa, uga bayak i lebe-lebe Dibata, terang kula, kerna aru ate, bage pe kerna ngadili, bage pe kerna pendilo Tuhan gelah kita tutus mindo ndarami dingen nuktuk, bage pe khotbah Tuhan Yesus kerna uga harusna kita erbuah, kerna batang ara ras buahna, perbahanen si penting labo ngerana, e kerina bagian-bagian dari khotbah si sehken Tuhan Yesus. Janah rikutken cataten cukup luar biasa. Mungkin isingetken maka dari 5.000 kalak si bere Tuhan Yesus man adalah termasuk kalak si atan megiken khotbah ntah pe pengajaren si sehken Jesus i datas uruk enda, yang dimulai dengan sabda bahagia ini, Moria si ikelengi Tuhan, mungkin. Jadi, adi nen si erkhotbah, Tuhan Yesus, mage kin enda. Adi nen si megikensa pe, cukup luar biasa nge pada zamannya, la terukurken kita pada saat yang mungkin seperti hari ini canggihnya sound system yang ada bisa sekian ribu watt, tapi justru pada zaman Tuhan Yesus erkhotbah langa bo siakap lit, kuakap langa bo lit sound system, tapi banci ribuan orang mendengar sedemikian rupa, ras para pendengarnya adalah orang yang umumnya berlatar belakang bangsa pilih Dibata, kalak Jahudi ras si debanna kerina, e maka si khotbah lanai pada si keri, lanai cakapken soal kualitasna, mage kin, lanai perlu cakapken kualitasna. Isi khotbah, kuakap la berhak kita menganalisasa, sebab khotbah Tuhan Yesus langsung mage kin. Si megisa adalah orang yang beragama nge situhuna bage dalam tanda petik si pakeken mage kin. Tapi i bas penutup enda, jadi catatan penting kal. Jangan bangga dengan pengkhotbah yang sedemikian rupa, jangan bangga dengan isi khotbah yang sedemikian rupa, 100% kebenaran, dan jangan bangga latar belakang pendengar khotbah, tapi sekalenda justru Tuhan Yesus mencatatkan bahwa boleh bangga, e pe dalam tanda petik, e me adi kalak banci ndengkehken Kata Dibata e ras makekenca i bas geluhna. E nge. Jadi, labo siapa pengkhotbah, apa yang dia khotbahkan, dan siapa yang mendengar. Labo e bage kin. Bas konteks enda, bas teks enda, tangkas kal si khotbah Tuhan Yesus. Khotbah Tuhan Yesus tentu la berhak nari kita ngkritiksa. Cukup luar biasa bage kin enda kebenaran si sehkenna, si megikenca pe labo kalak si asing i bas undang-undang Taurat si usur ibegina, labo kalak asing. Tapi Yesus terus neruskenca, menekankenca maka tidak cukup dengan mendengar khotbah yang benar oleh orang yang benar. Tapi uga merespons khotbah yang benar oleh orang yang benar, ras ialoken kalak si benar, apai si benar e, e me ndengkehken dingen makeken Kata Dibata e. Jadi e si perlu jadi cataten man banta, terlebih kam Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, alu bage maka harus sigeser kebanggaan-kebanggaan agamawi yang semu. Kebanggaan-kebanggaan agama yang semu, aku tercatat sebagai anggota gereja. Ya, perlu ka nge e. Aku tercatat sebagai keluarga orang Kristen. Iya, perlu ka nge e. Aku enggo sekian tahun jadi kalak Kristen. Iya, e pe jadi kiniulin ka nge e. Aku sekian kali enggo terpilih jadi enda, melayani di gereja Tuhan. Cocok nge e, kerina e. Tapi kepeken bukan itu yang utama. Si erbansa kita tampil menjadi orang yang tangguh, kokoh, paguh i bas erkiniteken man Tuhan. E me kepeken si jadi labo rerengken si cakapken kita ndai kerina, e me bagi si langsung ikataken Tuhan Yesus, "Ise megiken katangku dingen ngikutkenca, ia nge bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu." Jadi alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, maka kepeken kalak si ngerembakken diri tek man Tuhan i bas Kristus Tuhanta, labo ibereken jaminan untuk tidak ketemu dengan tantangan, perbeben, persoalan geluh ras si debanna pe si la bagi ukur i bas kegeluhenna, bukan itu. Tapi justru man anak-anak Dibata ibereken kebenaren katana, em jadi sikerajangenta. Jadi, alu bage perlu jadi catatan man banta, maka jangan pernah menyalahkan pergumulan yang ada. Jangan pernah menyalahkan keadaan yang tidak berkenan. Ula salahken tantangan, perbeben, musuh, ras erbage-bage si la bagi ukur si hadapi kita i bas doni enda. Tapi justru persiapkenlah dirinta, anak jabunta, anak-anakta, warga gereja, adi banci si babai pe sekelewetta, guna nggeluhken kata Dibata i bas kegeluhenna, seh maka tah uga gia keadaan ndai, la kita celus guling gempang erdalanken perbeben e. Jadi si penting man banta, Moria si ikelengi Tuhan. E maka kegeluhenta erkiniteken man Dibata paguh. E maka ketika kita cinta dan suka dengar-dengar akan kebenaran firman Tuhan dan menghidupinya i bas geluh tep-tep wari, sigeluhken kata Dibata e. Sebab e nge dalanna si nanami pe uga kuasa kekelengen Dibata njayam kita. Mbue saksi-saksi kemahen Tuhan i bas Pustaka Si Badia. Daud sebagai contoh bahwa labo nina saja Dibata gunung batuku, tapi justru ia juga ketedehen atena, kerinduanna adalah nggar-gari peraten Dibata i bas geluhna, em desken pangan si ntabeh, nina, e anak-anak Tuhan kerina, arah Mazmur-Mazmur melala isingetken e maka lebihen asa pangan si ntabeh kebenaran katandu, nina, si igeluhkenna. E kepeken dalanta menikmati persekutuan yang benar ras Dibata ndai, Dibatanta e payo Dibata si Mada Kuasa, Dibata si engkawali, Dibata ampang-ampangta, Dibata si mereken kemenangan. Tapi kuga kita banci menikmati e, semaka kita tampil di tengah-tengah pergumulan sebagai orang yang tangguh tegar, e me adi kita mesikel ndatken kebenaran kata enda, labo ibegiken ngenca, tapi pe idalanken i bas kegeluhen enda, e si langsung ibelasken arah Tuhan Yesus i bas khotbah di bukit, si ngatakenca, "Ise megiken katangku enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu." Janah nats enda pe tersirat maka labo ijanjiken kita memang la jumpa perbeben. Labo ijanjiken kita hidup mulus-mulus jalan tol i bas kegeluhen enda. Ternyata tersirat i je, tersurat pe ngatakenca maka bagi kalak si majekken rumah, rumahna e terancam diterpa badai, angin meter, udan, bage me keberadaan, maka kegeluhenta pe bage nge, gelah ola ninta, ia erdibata, la lit virus corona, adi erdibata, la banci kai pe jadi man banta, dengan bahasa-bahasa yang sedemikian rupa, tidak. Tapi adi kita erkiniteken man Tuhan, mengandalken Dibata i bas kegeluhenta, ya, sihadapi realita kehidupan yang nyata i bas kegeluhenta enda. Jumpa nge kita perbeben bagi genduari pergumulenta si langa budung enda. Anem gia proses vaksinasi sedang berjalan. Virus COVID-19 masih menjadi momok, monster yang ngerimrim bas kegeluhenta enda. Tantangen nge e. Tapi kita bisa tampil tegar sebab kata Dibata jemakenta, ras em sidalanken alu ertanggung jawab, oge kin, Dibata engkawali kita, tapi kai si iaturken Dibata i bas kegeluhenta enda sidalanken. Adi secara protokol kesehatan isingetken i je, anem gia e muncul dari, ya, katakenlah i bas Departemen Kesehatan, Dinas Kesehatan, bas pemerintahta nari lah, contohna orang-orang kesehatan ngatakenca, misalna, naikkan imun tubuh nina. Ya, tentu kita labo ngklaim e hanya sebagai kata-kata yang keluar dari mulut manusia. Tapi tentu sinen i je bahwa kepeken ngergaken daging kulanta enda arus ka nge sijagai kiniulin Dibata i bas dirinta. Enggo piga-piga kali bahan perpulungen jabunta ngingetken maka kita itepas ntudur setempas Dibata. Gambar rupa Dibata lit bas dirinta, iberekenNa kemulian, iberekenNa kepentaren, kebijaksanan, bage bahan-bahan si enggo isingetken dage kin. Jadi situhuna, adi nina doni enda naikkan imunitas tubuh nina, situhuna kita sekedar mengaminkan apa yang Tuhan kehendaki bas daging kulanta. E maka sialoken nge, desken kebenaran kata Dibata sijaga kesehatenta ndai. Jadi kita tampil menjadi yang tangguh, paguh. La kita idempar, ya, labo sikataken maka kalak si terkena, terpapar virus ndai, la kin meherga ka geluhna, ya, mungkin ada pula kondisi-kondisi khusus. Tapi bas kebenaran kata Dibata harus dipahami maka kalak si megiken kata Dibata e ngasup iterpa badai, engkai so igeluhkenna kata Dibata. Bagin senina nggeluhken kata Dibata ndai, termasuk man banta ndai, e sangat real kal e me njaga imunitas tubuhta, mengkelola pola pikir ras perilakunta, rikutken kata Dibata, megi caranta rukur pe, labo kebiaren ngerimrim, si erbansa kita panik, so adi kebiaren ngerimrim, panik kita, pasti drop daya tahan tubuhta, mesunah terkena pinakit. Tapi ketika pola pikirta sedemikian rupa, ernalem kata Dibata, erlayas ukurta, siang ayonta, semangat kita, tentuna naik imun tubuhta, kedaten ia secara fisik pe kita tegar. Sederhana denga, langa denga soal si deban me pe Moria si ikelengi Tuhan. Bage me kerina i bas dampar kegeluhen enda, bage kin. Adi tengah-tengah jabu pe kegeluhen pribadi banci paguh, e me i bas nggeluhken kata Dibata. Jabu pe banci paguh, la idempar badai, kai si jadi i bas doni enda si banci ngganggu keutuhen rumah tangga, tah kai deba, arah kai pe banci isusupi penguasa kegelapen kerna si e. Tapi ketika kata Dibata si igeluhken anak-anak jabu tentu tampil bagaikan rumah yang mampu diterpa oleh angin badai, udan meter ras banjir pe, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, alu bage enda jadi catatenta, janah ilustrasina hatip jadi persinget man banta, sebalikna. Sebalikna, adi kalak megiken kata Dibata tapi labo ndalankensa. Jadi, kata kunci e me megiken, ndalanken. Langa dibegiken la dalanken, ia sama dengan kalak majekken rumah nina. Majekken rumah pasti punya modal. Pasti punya materi yang harus dipersiapkan guna mbangunsa. Tapi kepeken nina, adi labo bagi megiken ras ndalanken kata Dibata ndai, megikensa ngenca, e maka modal habis, tapi ketika ada angin, banjir nerpasa, mis masap. Jadi labo lit pilihan ketiga memang, tapi bicara si ban-ban e, me ulin si peteluken, la padah kai pe ban bage kin. Bage kira-kira, ma la lit kinirugin. Artinya, si perlu kita idah i jenda bage kin, enggo sibenaken nggeluh i bas kerbaken ras Dibata. Enggo sialoken kebenaran katana, tidak ada pilihan lain kecuali melatih dirinta, ngendesken dirinta, nggeluhken kata Dibata, e subuk anak jabunta, anak-anakta yang hari ini kita persiapkan terus untuk menjadi generasi yang membawa berkat. Alu bage, kedaten maka pribadinta sebagai kalak si tek paguh di tengah-tengah terpaan berbagai hal yang boleh menjatuhkan kita. Pribadi, jabunta boleh paguh, la terundu oleh badai godaan si isehken penguasa kegelapan, ncidai keutuhan, kekudusan rumah tangga. E me adi jabu e sine pe tetap metedeh guna megiken kata Dibata ras ndalankenca i bas geluhna. Anak-anakta, di tengah-tengah dinamika kehidupan hari ini, penuh dengan perubahan yang cepat, sekaligus tentuna godaan yang cukup luar biasa. Ras labo ka sieteh, kai ka si banci meneken anakta. Aku jadi catatan penting man bangku kerna keberadaan anak-anakta enda bage kin. Adi marenda, kalak mengedarken, katakenlah, si ncedai anak-anakta, narkoba misalnya, dengan caranya bage kin enda, cara si gua pe lit. Ya, puji Tuhan, aparatta banci ka ndatkensa modus-modus ras cara-cara mengedarkensa. Tapi terakhir, masih ada lagi, belum berhenti para perusak ini bekerja. Bagaimana? Sampai dengan permen, bonbon, manisan-manisan, itu pun disusupi narkoba. Ertina dekam la ngadi, bage kin. La ngadi, la ngadi denga. Kentisik nari tah kai denga banci jadi disusupi guna gelah banci ncedai anak-anakta, generasinta ena. Tapi si kerina banci si antisipasi, si sikapi dengan alu tetap mencintai kebenaran kata Dibata, ras ngelatih dirinta, jabunta, anak-anakta nggeluhken kata Dibata, seh maka uga gia canggihna ka cara penguasa kegelapan meneken generasinta, tapi tampil tetap menjadi generasi yang tangguh, yang paguh, kokoh, la banci talu ndenanken badai bagi si ingetken ndai. Alu bage Moria si ikelengi Tuhan, enda menjadi catatan kata Dibata si jadi perenungen man banta cukup luar biasa i bas paksa genduari enda. Sekali nari lumbaken man banta, jangan salahkan pergumulan yang ada. Jangan sesalkan ada tantangan, ada godaan. Jangan salahkan berbagai-bagai hal yang menerpa kita dalam kehidupan kita, kita jabunta ras anak-anakta kerina. Tapi persiapkan diri dengan imun yang luar biasa, e me nggeluhken kata Dibata i bas kegeluhen enda. Sebab alu e, sidah usur perten Tuhan, penegu-negu Dibata i bas kegeluhen enda, semaka terkelin kita i bas kegeluhen doni enda pe, dapat terpuji gelar Dibata, ras keselamaten si enggo jadi sikerajangenta e, tetap jadi sikerajangenta, Moria si ikelengi Tuhan. Seyogianya kita berkolase ndai, tapi banci ka nge si praktekken i rumah enda, ban rumah-rumahan nina, Alu bahan nina ula sekalak enda ban piga-piga, tapi mungkin ban si praktekken enda. Nah, tapi tentuna inti yang perlu kita tangkap i je nina, i bas mbangun rumah ndai, baik pilihan lit je kepiga nomor enda, kai nge si perlu gelah maka si bangunen e paguh. Ya, pasti, rikutken kata Dibata ndai banci berdiskusi melalui WA grup, silakan share, lagi si praktekken kolase enda, tapi banci nge kuakap banci kita ndekkensa kai-kai si harus si persiapken guna ngelitken bangunen si paguh. Jadi di ilustrasi kata Dibata ndai bagi kalak si engkali taneh nina, ya, i daerah Palestina memang banyak tanah berbatu, tergiur dengan banci menggali tempat yang mudah digali, tanah pasir misalna, musuhna menggalisa, lang batu-batu kang i jah. Tapi ternyata bahwa lebih baik sulit menggali di batu yang luar biasa keras itu, i jem si pajekken palas, daripada senang engkur-kursa bagi pasir ndai, tapi je ipajekken, pedas banci dung tempa, tapi la lit daya tahanna mage kin. Tapi ulin kita, ya, buang habis energi dalam tanda petik, guna menggali sampai ke dasar yang memang layak untuk dijadikan pondasi. Ya, i bas mbangun rumah ndai, i bas kegeluhenta e me kata Dibata. Jadi, elah si latih i bas kegeluhen enda, buahna tentu pajek rumah. E me kita, i bas kinitekenta, ras anak jabunta, ras anakta kerina, guna menghadapi kerina keadaan ndai, seh maka la kita idempar. Kai nge akapndu perlu palas guna mbangun rumah tangga si paguh nina i bas penutup bahan PA-nta. Ya, kuakap banci kita share, berbagi melalui WA-WA-nta, tapi ripasken nats, tentu kesimpulan si dat kita tetap kembali ke teks e me, megiken kebenaren kata Dibata ras makekensa, nggeluhkensa i bas kegeluhen. Mari sinanami, uga Dibata engkawali kita i tengah kerina paksa-paksa sepelik apapun si hadapi kita, kita akan tampil sebagai permenang, sebab Dibata si permenang jadi Dibata si jadi persukurenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken maka kepeken, labo banci bias, terjeng meriah, malem ate kami megiken kataNdu dalam bentuk renungen-renungen, tah khotbah, tah kai kin gia ia. Tapi kepeken si jadi kiniulin man kami e me, megiken kebenaren kataNdu e, ras ndalankensa i bas kegeluhen enda. Alu e nge idat kami kuga gegeh kuasa si la terkira i bas Kam ngasup njem kami, i bas kerina keadaan seh maka menang kami, i bas kerina pergumulen kegeluhen kami. Anem gia iderpa erbage-bage si la bagi ukur kami bas kegeluhen enda. KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Ikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 264. 264 ayat 1 ras ayat 3 siendeken. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku. Bage me ukurku nehken peratenNdu. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas kerina perdalinen kegeluhen kami, si tuhu-tuhu ncidahkenca maka paksa kami setia man baNdu, setia ndalanken kebenaran kataNdu, nanami kami kiniulinNdu i bas kegeluhen kami, anem gia erbage-bage si nempar kami, Bapa. E maka, jadi me paksa genduari enda pe kami banci ermalem ate i bas kondisi-kondisi kami pe. Ras sangap kami, paksa enda pe kami ndatken kesempaten bereken persembahen i bas PA kami enda. Tentu i bas ketedehen ate kami guna mpermuliaken gelarNdu, ras kiniulin gerejaNdu terkhusus bas persekutuan kategorial Moria, guna persadan kesaksin ras ngelaken kekelengenNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tole kami erpengendes kerna perdalanen kegiaten ibadah kami termasuk PA kami, Bapa. Metedeh kal ate kami, jumpa paksa i ja kami banci er-PA, jumpa pedempak ayo, ras-ras erdiskusi, ngelakoken erbage-bage metode si banci lakoken kami ras-ras, seh maka reh terangna kebenaran kataNdu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Tapi saber kami kerna si e, erpengendes kami ku Kam, Tuhan, jujurken paksa si jadi ketedehen ate kami e. Pasu-pasu Kam dage, uga kami ndarat i bas pergumulen kami sehubungen virus COVID-19. Pasu-pasu Kam gelah proses vaksinasi erdalan alu mehuli, erbuahken kesehaten jelma si nterem ndauh i bas efek samping. Janah nima si e, tutus kerina kami tetap ndalanken protokol kesehatan, gelah alu bage enda lanai jadi pergumulen kami si mesangat. Banci kami ndalanken ibadah kami alu jumpa pedempak ayo, pulung surak-surak, mpermuliaken gelarNdu ras ndatken kebenaran kataNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam, gelah kerina pernanden si erkiniteken man baNdu, Tuhan, jadi saksi si ermetedeh ate katawari paksa pe ndalanken kebenaran kataNdu, ras bage pe bereken teladan usihen ras semangat man kerina anak jabu subuk perbulangen, bage pe anak-anak kerina, guna erngena ate nandangi kebenaran kataNdu dingen ras-ras ndalankenca. Alu bage jabu-jabu kalak si tek e pe paguh, anak-anak kami generasi muda pe paguh, anem gia idempar erbage-bage si banci meneken kegeluhen anak-anak kami. Tapi tegar ia, Tuhan, tangguh ia, i bas ia nggeluh erkiniteken pengarapen, sebab enggo ibabai kami tetap nggeluhken kebenaran kataNdu i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage me pe masyarakat sekelewet kami, endesen kami ku bas tanNdu. Program-program i bas lit gerejaNdu pe endesen kami ku bas tanNdu, terkhusus i bas menyongsong sidang sinode si lakoken secara virtual, secara Zoom. Bapa, langa pernah enda jadi pengalaman kami. Tapi adi kami peserta kerina bage pe panitia, nggeluh erkemalangen ersukuten man baNdu ras mbiar man baNdu i bas ndalankenca, bage gia pendalanken kami, Bapa, tentu erbuahken keputusen-keputusen si justru bermuara ku bas kiniulin anak-anakNdu nggeluh erkiniteken erpengarapen, bage pe gerejaNdu banci jadi babo pasu-pasu. Endesen kami perdalanenna ku bas tanNdu saja. Jenari Bapa, totoken kami program-program gerejaNdu si deban pe subuk i tingkat sektor, perpulungen, runggun, klasis seh ku sinode, gelah kerina erdalan alu mehuli, pentar kemahenNdu menyikapi keadaan, seh maka kai si jadi bentuk pembinaan pelayanan si arus isehken kekelengen man kerina rarasenNdu banci terdalanken alu mehuli. Bage me Bapa, bangsa negara kami pe endesen kami ku bas tanNdu, pemerintah kami pe tetap bijaksana, muat kebijaken guna kiniulin perdalan bangsa ras negara enda. Umputen kerina kegiatan kami jine pe, jabu, dahin, aktivitas kami bas usaha, ras kerina si lakoken kami, endesen kami ku bas tanNdu. Enda toto pingko-pingko persembahen kami, isehken kami ku Kam, i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jua-jua, salom, salam sehat man bandu Moria si kelengi Tuhan. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata tetap si masu-masu dingen si engkawali kita kerina. Amin.